Күндү үтүөбүм көрөөччүлэрэ, истээччилэрэ! Бүгүн тохсунньу 13 күнэ, 2021 сыл. Мин Бигэ Өрүкүй бааһынай уола үтүөппүн салгыы ыытан көрүөм. Дьиэбиттэн ыыта олоробун. Долгуйдахпына Ити ырайым кыһыйар идэлээх. Тоҕо эбитэ буолла, дьэ улахан туох да кэпсиирим суох. Ото били үгэс курдук Америкам талыытын бүтэрэ сатаан көрүөм. Аны биир аны сэттэ хонон баран андаҕарын этиэхтээх Байден. Аһа, ону этиэҕэ. Оттон Трампыт буоллаҕына биэс киһини өлөрдө диэн буолла. Били миитиннии оонньуу сылдьан уонна хотторбутун билиммэккэ. Онон улахан буруйу оҥордо Америка норуотун иннигэр. Уонна бэйэтин инники олоҕор улахан туох туорайы оҥордо. Бэйэтин хаайыыга укпатахтарыгар махтал диэн курдук буолла. Ээ, Америкаттан тэйиэххэ ээ, кыратык кэпсээтэххэ маннык били республика партията диэн баар уонна демократтар партиялара диэннэр бааллар онно ким Трамп буолан республика партиятыттан салайааччылартан биирдэстэрэ онтон били президеҥҥэ турарба кини ол улахан салайааччылара Пенс иҥин диэн били кинини холбуу сылдьар киһи бары Байдены билиннилэр. Оһоҕотох Трамп эрэ билиммэккэ сылдьар уонна бу ютубка этэллэринэн Россиялар билиммэттэр диэннэр бааллар диэн кэпсииллэр. Бу били Соловьевтар, Скобеевалар иҥин дииллэр. Мин телевизоры көрбөтөҕүм быраатта. Онон туох да диэн этэр кыаҕым суох. Ото ол аан дойду барыта курутуйда, ол биэс киһи өлбүтүгэр, ото ол онтон үөрбүт, миин таһаарбыт, ас таһаарыммыт ол Россиялар диэннэр улаханнык хомойоллор Америкалар. Бу Америка куһаҕан буолбутугар үөрэр Россиялар эрэ үөрэллэр диэн. Ону истэргэ эмиэ наһаа ыарахан баҕайы, куһаҕан баҕайы. Оннук дьикти дьээбэ дойду олоробут. Крым диэн атын омук сирин эмиэ быдьаан ылан бараммыт ураа да ураа буолбуппут. Онто сөп буолбаккабыт аны Донецкайы, Луганскайы сэриилээн ылбыппыт. Ону үлүгэрдээх элбэх дьон бөҕө өллө. Аҥардас Украинаттан 14 тыһыынча киһи өллө диэн ааттыыллар. Ол Россиялартан даҕаны арааһа оччо киһи өлбүтэ буолуо, аны туран Россиялар буола ону биһи буолбатах, биһи дьоммут буолбатах диэн мэлдьэһэн таххалар наар. Ону буоллаҕына өссө кинилэргэ анал аат биэрдилэр их там нет диэн. Их там неттар диэннэр буолан тураллар. Тэһинник хааттаах дойду олоробут, тоҕо били от ыйын 2 сыл от ыйын бастакы күнүгэр хоп төрүт сокуоммут уларыйан отой даҕаны туохха аан дойду түгэҕэр эмэһэтигэр тэбилиннибит быһыылаах отой киһи аатар дойдута буолла дии саныыбын мин. Аны туран 2 сыл бүтүүтэ Госдума отой туох түлүгэрдээх элбэх сокуон ылбыт. Онно буола бу ютубпутун, интернеппитин уонна ким диэн баарый фейсбук, твиттер, телеграм иһин диэн барытын бобуу, хаайыы буолбут. Биир эмэ тойону үөхтүҥ даҕаны бу куһаҕан диэтиҥ даҕаны барытын эйигин билигин хаайыыга уохтарын сөбүбүт. Били 1937 сыллаахха Сталины утары аттыҥнаҕына хаайыыга барар курдук быһыы-майгы үөскээн эрэр. Онон баҕар бу ютуб арыый көҥүл эрдэҕинэ бу бүтэһик хаҥарар хаҥарар да олорор буоллахпына көҥүлүм хаһан кэлэннэр миигин ол хаайыыга илдьэ бараллара биллибэт курдук. Ону иннинэн хайыахпытый то бары куттанан хорооммутугар киирэн олордохпутуна то соччото суох буолуо дии саныыбын. Ону этэрбитин этэн баран өлүөр ол кэриэтэ ордук диэн этээр гынабын. Итинник ити ол Америкаттан тэйэммин үргүдьү ити Россияҕа кэлэн хааллым. Так Россияны аҕыйах тылынан эттим. Саха сиригэр буолата били улахан айдааннаах, ыарыылаах быһыы-майгыбыт баар-суох мээрбит киин куораппыт мээрэ ыалдьан үлэтиттэн уурайан хаалла. Ону то Игин ыраастык токкуйдуохха бүтэ холобур тиһибин аайы үөһэтэн аһарбытым курдук дойдубутугар наһаа ыарахан быһыы-майгы буолан утары эппит дьону барытын туохха били хаайыыга иһэн чэ үлэлэриттэн күүс өттүнэн ууратыы игин быһыыта-майгыта да буолан эрэр буолла көҥүлэ. Вот итинник дии саныыбын тус бэйэм. Онтон ол Госдума талыыта күһүн буолла быһыылаах, онон онно күүстээх бэлэмнэнии буола турар быһыылаах. Ити холобур тугу государствоны, Россияны утары эттиҥ даҕаны эн норуот өстөөҕө буолаҕын диэбит курдук быһыы-майгы буолла. Ити норуот өстөөҕө диэн туохха өйдөбүлгэ чугас били 37 сыллаахха оннук диэн баар этэ, норуот өстөөҕө диэн. Атын омук үспүйүөнэ эҥин диэн. Онон бэйэ Россия барыта үспүйүөн дойдута буолуохтаах Путинтан саҕаламмыт. Вот ону буоллаҕына туох диэн этээринаҕын диэ ино иноагент диэн туох эрэ дьикти баҕайы омук тыла киирдэ. Омук дойдутун агена диэн. Иһин биир үспүйүөн диэн суолтата. Ону ол дьэ кими баҕарар иноагент диэн туох-туохтан иһэн курдук. Ымыйанан эйиэхэ ханна эрэ Россия киһитэ кыргызстаһыатахха Украинаҕа дуу, ханна Белоруссияда таххан баран эйиэхэ хаччы ыытан иһэр. Почтаны ону эн ыллыҥ даҕаны омук омук киһиттэн хаччы ылбыт буолуҥ, ол аата эн үспүйүөн буолан хаалыаххын эмиэ сөп курдук мин холобур акаары киһи толкуйдуурбунан оннук диэн өйдүөхпүн эмиэ сөп. Онон ыарахан баайы быһыы-майгы буолла. Так, оттон хаҥаһылга киирэн сахаларга туох үчүгэй даҕаһын суох этэ, ол мээрбит эрэ уурайбыта улахан сонун. Дьэ онон туох тылга биэрии оҥоруохтаах ону кыайан биэрбэккэ сылдьабын. Арай Чурапчыга Түргэн Чаҕаан диэн киһи баар, эмиэ саха иһэрэр улаханнык биллэр киһи. Ол буолан нуучча тылларын сахалыы тылбаастыыр үлэннэн дьарыктанар. Онно көмөлөһүннэрэ диэн бөлөх тэрийдэ. Онно туох баар киин куоракка автобустар тохтобулларын нууччалыыттан сахалыыга тылбаастыахха диэн көрдөспүтүн ол сатаан көмөлөһөрбүт эбитэ дуу, суоҕа дуу, дьэ билбэтим ол туох түлүгэр элбэх эбит. Тыһыынчаннан тохтобул баар эбит. Били туохха ватсапка ыыппыта сүрдээх элбэх эбит. Көрөн баран һөхтүм, халынным, халлан олоробун. Киһи хайдах ону барытын тылбаастыан өйүм кыайан хоппот отой. Итинник тылга итинник улахан хамсааһын уот били Вилюяна Никитина туохтуур тэрийбит тэрээһинэ хаҥа тэриллэн эрэр буолан тэрээһинэ мөлтөх оҕус быһыылаах, биллибэт-көстүбэт. Бассаап бөлөҕө эмиэ улаханнык хамсаабакка турар. Конгресстарбыт ото олунньу ыйга икки сыллаах үлэтин кэпсиэхтээх Самаайап Уйбаан хайыыра буоллар Zoom нөҥүө арааһа ыытара да хайдаҕа дуу, былырыын били биир сыллаах отчуотун ээ үлэтин кэпсээбитэ мөлтөх оҕус этэ, 60 киһи мустуохтааҕыттан сүүрбэччэ эрэ киһи мустубута сүрдээх этэ мин сөхпүтүм, халлыбытым. Оттон хайыахпытый то били хаҥа үлэлээн эрэр конгреһа киһи улаханнык хаҥарбат баар салгыы үчүгэйдик үлэлиэ, баар быйылгы үлэтэ, үлэтэ үчүгэй буолан таккыа көрүллүө өлбөтөххө. Итинник онон чэ хаҥа 2021 сыл наһаа үчүгэй суохтук хаҕаланнарар ыараханнык 2021 да сыл ыарахан этэ, 2021 сыл оннооҕор отой ыарахан сыл буолсу быһыылаах диэн минута ыарахан соҕус санаалаах бу үтүөппүн түмүктүүрбэр түмүктүүбүн. Аныгыскы үтүөккэ көрсүөххэ диэри.